Ju ju siddigol umum Chakma jador baledi hospana loge ecche olode siji robibar. Ecche aro ekko mui badi video loi elung, video bo olode robibaror hoda. Bhogoban Buddho hoye, "Sanghano satissa hoti silavato sadassassa." Ami jokkene ecche songho otro somaj, somaj ekbot, mane ekota jinissanor proyojone ami sinde guribong, babibong ba oi paribong ami. Sokke amar somajcho jodi dol ole, ama idu santi eje, suk eje, dhoromoro jinissan guri udi somajot, jadot. Te robibar olode ekko sangadik dol bar, karon siyot olode sorkariyo chuti de, sibe olode hub dol bar. Senotte bek jattunotte robibarbo hub dol bar, judi dhormo niyome judi siyen guri di oi. Karon ami robibare dhormo ami sigeyo di pari, sigeyo pari. Ami amar jinghaniyanore ekkan dol jinghani ami guri tuli pari. Jinghaniyanore ami mane dhormo line-e taja guri pari. Ami olode mane robibare botta mari pari, sutropat guri pari, bhabona guri pari ek loge, amar monan ek loge santo si guri pari. Ami aro somaj, ecche iye songho loi, bhikkhu songho loi, aro adamot je community agon, se community loi ami hai oi pari ekkena. Ebare do goda saptabo ami durottei, ami sokkene hai gurinei ami thei pari. Senottei sottun amar doye meye udon bojon beran seran bekkani dol oi robibarbot. Te ami gurogunore to sikke ami mane man sorman, ei compassion, discipline, ei jinissani bek ami robibare sige pari. Ami robibare goda saptabo do hodo lab pabi noi. Sinne hiyongot jeinei je ami dugottun mukti roide pot ek loge ami togei pari oi. Ami aro robibacche dinot amar je ridi sudom age, se ridi sudomanore ami taja guri pari. Amar je hi hi ei je uron pinon age, se jinisani urinei pininei ami taja guri pari. Ami amar singuri, amar jibono moddhe suk santi guri tulibatte ole goda pittimit amar Changmagune jotokkon song ami robibarbore important no di, ei robibare ami mane hamakkai gorot sattan pelei ole, judi mane weather condition dol ole ai, amar hamakkai gune guri hiyongot jeinei je ek loge milinei siyot punyo ham, ecche dhormo ham, dhormo chorcha gorana, dhormo poidene sigededi gorana, suno suni gorana, akken gorana, iyeni judi no golle amar Changma Buddhist-unor moddhe honodin suk, santi, siddigol, udon bojon, beran seran, alulu dululu, dhormo sodok, dhormo sojja, dhormor poidene bicches jana, ei jinissani honodin guri no udibo judi ami bana Buddhist bade thei di oi, bana ami chanda didi thei di oi. Ami judi bana chanda didi ami thei di oi, sibe olode honodin te mane jatte gurinei guri kormo aro kormo pholore te bicches jei no paribo. Judiyo te dhormo bodoli no pare, hintu te Buddhist. Te hintu sibe hintu mane gorot thai, somajot o age, dan punyo gore, chanda de, ei mane hintu te robibare hintu te somajot no milegoi. Judi sanye ole amar Chakma Bouddho somaj pittimit honodin taja guri no thebo, mora bade thebo. Senotte ecche mane pittimit goda songsaran judi sele manuj hinguri uguredi jadon dhormor line-odi ai. Ami huddur puri agi, iyen ekkan babi sa puribo. Amar bana iyen hole no obo, ama dhormoan begottun sreshto, ama dhormoan begottun gom, ama dhormoan santi dhormo, ama dhormoan ole nirban dhormo, bana sini ami hoi hoi thele no obo amar. Amar dhormoanore saptai ekbar amar taja hamakkai gora puribo. Maje ekbar do hajiye Buddho Purnima oi, Buddho Pujo oi, siyot do hajiye hoi percent ami jei. Hintu se bara begottun bej important olode mane ei geni guni manuchunor hodar doge ai. Ei geni guni manuchunor hodar doge. Je hono dhormo ekkan haja ragebatte ole aro se dhormoan loi mane ekdom hai gurinei guri mane thebar mone hor, thebar dap. Sanye babotte ikko mane dhormo somaj ikko guri tulibatte ole saptai jeguno ikko bare, jeguno ikko barot hamakkai gurinei guri ekbar community manuchun milena. Iyen olode songsaror niyom, pittimir niyom, jekono dhormor jara nahi ham guriye agon, ei dhormo mattor agon, dhormor hoidene mane ekka ekku bijirin sigunor hoda. Ei sigune guri jekono dhormo ekkan taja ragebatte ole hamakkai saptai ekbar, robibar bo ole suti din, sinye judi mili palle sangadik gom oi. Pittimit je je jattune, je je dhormot nahi robibare ekbar milon tara, sattan pele ole lakh lakh, crore crore tengar mane business bondo gurinei guri, ecche dogan, office bondo gurinei guri tara dhormanotte sinye pelan. Se jattun judi sedi oi, gecche gecche guri practical tarar lab or, tarar gecche guri mane dhormoan hobor padon, sinnon, se dhormoan tara eri no patton, tarar okkore ontorot mane bajir bacche ikkunu sen honodin tara eri no patton, eri no paribak, siro jibon song tara se dhormoan oi pelebak. Thik senotte amaro, especially ama Chakma Bouddho somajot mui bari gurinei guri lab oi mui mone gorong, judi ami ek saptai hamakkai gurinei guri ekbar judi ami hiyongot jeinei judi mili oi oi, ecche siyot mane fauji agon, faujigunore sigelong, siyot mane counseling thelo, group group gurinei guri mane bhag gurilong, hodat hodat bile dhormor hoidene di ekkena hobor peye manuj bile ei 10-12 jon agon, 10-12 jone milinei mili hi nang hoide 100 jon, 200 jon manjore bhag gurilong, tui bile 20 jonore sige, tui 20 jonore sige, siguri siguri mane amar ekkore are are mogoje mogoje mane dhormoan borede puribo, especially sigon sigon iskulor lega sikkonne sigunore, ei haron ami tarare focus gora puribo de. Sigunore judi, sigun olakke amar mane upcoming, amar new generation guri udibak. Jiun nahi mane hure jeyon doi, sigunore target gurile ekku no obo amar. Bej guri jiun nahi utton, ei je fauji utton, sigunore amar target gora puribo. Sigunore judi ami mane brainwash mane guri di pari di oi, mane dhormo line-odi, jado line-odi, somajo line-odi, ektal sokke amar Changmagunor ekkan dol feedback ebo, development ebo. Amar olode ami dhormoan loi ami setto serious noi. Pittimit je je jattun dhormoan loi serious gurinei guri lasar gotton, se jattun pittimit develop. Aro tara honodin mane uccho gurinei guri onyo dhormot sigun no jan. Ami Changmagun olode amar olode ami free style, ami uccho gurinei guri mane guri ami jei pari, amare rageyo nei, amare boleyo nei, senottei ei sadin jinissanore ami ekkena dhormor line-odi amar siyen ekkan mane protection gorana sangadik dol age. Ami judi Sunday dhormo gathering guri di oi, siyot amattun ektal lab oi amar jador hojpana, jador ekota, nanakkan gom gom siyot mane dhormo hoda, somajo hoda, jatto imuri bel guribong se hoda ami saptai ekbar ami idu tuli pari oi sini. Ei amar ole bojor pije hi nang hoide amar mane jangar oyo thai amar dhormo somaj. Te hajei senotte ami dhormo loi duro duro, dhormo loi ami taja taja, judiyo ami Buddhist pelei, kormobadi dhormo ami hoi, hintu becche guri guri ami kormo anore bicchej no jei, kormo anore bicchej no jei hinei ami se guri senotte jangare bocche gurinei guri dhormo somajjoi, ami jador somajjoi jinganiyan pele, pela pela gurinei guri hono amar uguredi jebar ekko sola nei. Senotte ecche olode robibar, siji robibar somadan ecche badi gurinei guri aro mui Changma jat gumottun udibar video ekko banelung. Bekkun suk thakko, tumiyo bappo, enekke guri amar Changma somajcho ami dol guribong. Lega pora din din sigir, bana lega pora siginei se leganire ami pujei pelele no obo. Se leganore amar gom hamot pela puribo, gom hamot senore amar akken gora puribo. Sokkene te ikko gom sikke, sikkito onei oi dol Changma onei guri udibong. Bekkun suk thakko.